Nyadi nya lekat ba nya nah kena ngait iya. Okey. Uh, sawit tu dah tinggi. Nyadi uh, utai tu nama-nama utai nya? Nya. Tu. Au. Sabit. Nya sabit. Nyadi kena ngait iya. Buluh. Oh, nya buluh. Kena ngait iya nah. Hmm. Nyok ai labuh. Ha, kena. Ah, nya lori ngambi lori, lori. Lori ngambi, ah, lori mit, enda besai lori ditu, mit. Ah. MC nadai peda pagi tu, nadai peda ditu dulu lagi baru MC peda. Nya meh pengawa dikereja kita anak rumah panjai. Saya betul. Ini nampak Segi lain. Memang memang tak kalah kerja sawit segi pakai awak tak tawa KFC kita. Kadang tu dah angkat kaku dah. Oh. Oh, ya, ya. Kereta mangkuk sikit je, ah, boleh boleh mayu. Cukup lah. Tak. Nuan dengan nijil tepung sabung belah nya. Belum terang dia. Bang pasal. Tengau tau. Masuk.